McGregor's Bowerbird atau burung namdur berjambul emas adalah jenis burung yang mampu menirukan berbagai macam suara. Keahliannya ini tak hanya digunakan untuk memikat pasangannya saja, berfungsi juga untuk mengusir binatang lain yang berusaha merusak sarangnya. Sarang burung yang satu ini juga sangat unik, berbentuk punjung dengan berbagai macam hiasan. Sama seperti halnya manusia, burung namdur berjambul emas juga memiliki sifat iri. Tak jarang tetangganya yang iri akan merusak sarang yang sudah susah payah ia buat.